Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada malam hari ini insyaallah saya akan membawakan pengajian rutin, yaitu Al Ustaz Arjun Rasyid, sarjana agama dari Kabupaten Polman. Sebelumnya kami membacakan beberapa penyampaian. Penyampaian pertama berupa undangan pengajian dari Masjid Nurul Ittihad Ujung Macinna pada hari Sabtu dengan penceramah Haji Syamsuddin, S.Ag., M.Ag., dari Masjid Al Abrar Majalling pada malam Kamis 29 Maret 2017 dengan penceramah Ustaz Muhammad Abdan dari Masjid Al Muhajirin Lauta Benteng pada malam Ahad tanggal 25 Maret 2017 dengan penceramah Ustaz Arjun Rasyid, S.Ag., yang sekarang ini yang akan membawakan dakwah pada masjid kita. Pada Masjid Kuba Pangkajene pada malam Rabu dengan penceramah Ustaz Haji Lukman Hasim, S.Ag., dan dari Masjid Al Islamiyah Pangkajene pada malam Selasa 27 Maret 2017 dengan penceramah Haji Irman, S.Ag. Dan pada malam hari ini juga kami menerima beberapa sumbangan. Yang pertama untuk lampu hias, pahalanya untuk almarhum Haji Ahmad senilai Rp500.000, dari Haji Mandang Rp500.000, dari Haji Dewi, Haji Muhammad Rafi, Rp500.000. Untuk Haji Dewi ini kemarin juga saya terima telepon dari cucunya, Dokter Yusuf. Tanya saya mau menyumbang untuk nenek saya 2 juta rupiah. Jadi dua ni asenna Haji Dewi. Dan untuk pada minggu ini, kita menerima sumbangan lampu hias senilai Rp7.500.000, sehingga total yang kita terima sumbangan sebanyak Rp31.200.000. Ada sedikit ralat bahwa sumbangan untuk majelis taklim bukan nilainya 7 juta rupiah, tetapi 17 juta rupiah. Kemudian kami juga menerima zakat hasil pertanian panen dari Haji Tajuddin Ranga sebanyak Rp12.150.000. Insya Allah akan kita salurkan kepada yang berhak menerimanya. Terima kasih kepada penyumbang, tentu saja ini sumbangan lampu hias di luar daripada target kami. Ternyata antusias, banyak jemaah yang menyumbang. Baru 2 minggu sudah 31 sekian kita terima. Alhamdulillah. Terima kasih kepada jemaah yang senantiasa datang di Masjid Raya ini, meskipun kita tahu bahwa ini adalah siaran langsung. Saya tahu ada dari Al Abrar, ada dari Kuba, banyak masjid yang datang pada malam hari ini. Khusus terima kasih kepada Al Ustaz Arjun, S.Ag., yang datang dari Polman untuk mengisi dakwah kita pada malam hari ini. Demikian, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kepada Al Ustaz disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Imam Masjid, yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak para panitia, yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, ibu-ibu, seluruh hadirin wal hadirat yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah. Kalimat alhamdulillah ini tiada hentinya kita ucapkan sebagai hamba Allah. Karena nikmat yang diberikan Allah kepada kita tidak bisa kita hitung. Tidak bisa kita hitung. Makanya, ilalenna surah Ar-Rahman, ada kalimat yang 31 kali diulang di dalam surah Ar-Rahman. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Itu ekka 31 naulangi Puang Allah Ta'ala iyaro kalimat e di dalam surah Ar-Rahman. Kenapa diulangi 31 kali? Untuk mempertegas makkeda iyaro nikmatna Puang Allah Ta'ala tidak pernah kita bisa menghitung. Jadi mesti selalu kita syukuri. Salawat serta salam kita limpahkan dan kita curahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pura napau. Makkedai Nabitta, umur umat Islam hidup di dunia ini de naliwengngi 1500 taung. Saya ulangi. Pura itu napau Nabitta makkeda, iyaro umuru'na umma sellengnge tuwo ri lebo'na iye tanaewe, de naliwengngi 1500 tahun. tahun Hijriah. Sekarang kita sudah berada di tahun 1438 Hijriah. 1432 rigetteng lao ri 1500, siaga maniro? Enneng mani pulona dua taung. Iyako 1500 co'na. Tapi kan makkedai Nabitta, de narapi 1500, berarti yolona pa iyaro. Sehingga banyak di kalangan ulama-ulama kita yang berpendapat bahwa memang tidak sampai ke tahun 1500 tahun. Sehingga banyak memperkirakan umur umat Islam ini paling terakhir sampai 1476 Hijriah. 1432 igetteng lao 1476, siaga mani taung? 30 mani eppa taung. Jamo tu masih lepa. Karena kayaknya tegang ini. 30 mani eppa taung. Iyako 30 mani eppa taung, berarti kita ini sudah berada di akhir zaman. Iyako engkani ri paccappureng akhir zaman, makanya dena nawedding to herang ketika banyak orang yang tidak mengabaikan lagi isi Al-Quran. Aja to herang yako mega selleng tapi KTP-na mi selleng. Aja to herang ko mega selleng tapi kartu keluargana mi selleng. Pamakkeda itu Nabitta, "Sayati ala ummati zamanun." Engka nengka matu napolewi ummakku. Lal Islam illa ismuhu. Deni gaga sellengnge kecuali asenna mani bawang. Dan ini akan terjadi di akhir zaman. Walal Quran illa rasmuhu. Deni gaga akorangnge sangadinna okina mani bawang. Jadi makanya banyak isi Al-Quran itu yang umat-umat sekarang dena naperhatikan. Termasuk yang menjadi polemik surah Al-Maidah ayat 51. Tapi tidak usah kita masuk di sana. Ya. Diperdebatkan sampai sekarang. Yang anehnya kalau umat Islam yang banyak yang tidak mempercayai ini. Aneh tapi nyata. Biasa ka micawa, magi wicawa makkadaka, "Oh, inilah yang dimaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak orang Islam yang tidak mengabaikan lagi Al-Quran. Padahal riolo maro, rata-rata bolae mengaji maneng tauwe riolo. Saya masih ingat pada saat saya mengaji, antara 85 sampai 90. Mengaji ka. Rata-rata biasa tauwe riolo, asal pura mangaribi rata-rata bolae mengaji maneng. Iye makkokkoe banyak yang terganti, mega na tau de'na mangaji, tapi aga mani iputara, sinetron. Bahkan mega tau terlambat massempajang gara-gara sinetron. Iyapa nalo majjenne ko iklangngi. Apalagi ko pelenna tona Git. Ya. Iyapa nalo majjenne ko iklangngi, pura majjenne leppasi makkaca. Leppasi manontong. Iyapa nalo massempajang, ikhlas pasi. Massempajanni sikinampe ladde, maga mitau ladde i ketinggalan pelenna git. Issa si matu makkuasiro. Terlambat massempajang issa pa najinna ladde pelenna Muhabbatain. Iyapa nalo majjenne ko iklangngi. Ini hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tidak perlu kita heran, ini adalah tanda-tanda akhir zaman. Padahal manessa jello'na Puang Allah Ta'ala. Kalau di satu kampung itu makanja bere jama'e mangaji tauwe, insya Allah napabbarakkai Puang Allah Ta'ala iyatu kampongnge. Alhamdulillah, kita di sini saya lihat spanduk yang ada di atas. Kita adakan STQ. Mudah-mudahan bukan hanya sekedar seremonial belaka. Yang kita ingin ambil nilai-nilai yang ada di Al-Quran itu. Pa iyatu akorangnge ko ribacai, Pak, luar biasa. Makkeda itu Puang Allah Ta'ala, "Wa nunazzilu minal Qur'an." De' kipaturungngi koritu akorangnge, ma huwa syifa, sangadinna mancaji pabbura. Obat. Yako engka tau malasa, taburai aleta nasaba baca Korang. Taburai aleta surah Yasin. Tapi pakanjaki pahatta, Pak, mega to salah pahang. Ko engka tau liwa lasanna sabacangi Yasin, engka to macciangi kada magi umbacangi Yasin. Melorengi mate masiga. Salah pahanni tau makkoe. Iyatu surah Yasin tania pabbunu tau. Allah yang mengatakan sendiri di dalam Al-Quran, "Ma huwa syifa," mancaji pabbura iyatu akorang itu. Malasaki, bacakan diri kita Al-Quran. De' wissengngi Ustaz pasitumpui makkeda aya aga wala surah aga. Sembarang kita ambil saba sininna tu ilise'na korangnge mancaji pabbura manengngi. Makkeda Nabitta, "Ish minal Quran syi'ta lima syi'ta." Ambillah dari Al-Quran itu yang mana saja kalian inginkan. Aga-aga melo tala. Ya, makanja'mi yakko situmpu'i. Ya. Tapi ko de' narisseng makkeda kega situmpu'na, tabacanni aleta Akorang. Karena itu adalah obat. Loki massiara ri rumah sakit, makkedai tau malasae, tajappi-jappi kase. Aja takkeda, de' je tu wisseng majappi, aji bawang ma je tu, oh aja. Matoa bawang ma tu. De' tu na matoa bawang tauwe, malampemi umuru'na. Megami umuru'na. Aja takkeda de' wissengngi. Pekkoni pale aga na melo ubacangi, Ustaz. Menurut anre gurutta, agi-agi kaminang pammula mubba ri pannawa-nawata, iyatu nabbereng Puang Allah Ta'ala naeloreng ri ajjappiang. Nasuroki majjappi, Al-Fatihah yingerang, bacangi Al-Fatihah. Nasuroki majjappi, Al-Ikhlas yingerang, Al-Ikhlas yajappiang. Nasuroki majjappi surah Yasin yingerang, bacangi surah Yasin. Magani Ustaz ko inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wingerang. Baca bawanni. Aja mo tabbui. Aja tabbui, Pak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Selesai. Aja mo tabbui. Pak, yang masih menjadi persoalan. Ya. Apa saja. Agi-agi mompo ri pannawa-nawata, iyatu nabbereng Puang Allah Ta'ala naeloreng ri ajjappiang. Saba' kipaturungngi akorangnge, dia merupakan asyifa, pabbura. Malasaki, taburai aleta. Masussaki, taburai aleta. Punya kesulitan, punya kesusahan, mangajiki. Karena Al-Quran itu adalah obat. Titai Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus riwere susah, dia berada di dalam perut ikan, gelap di atas gelap. Naburai alena. Aga nabaca? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Masussa matinro peneddingnge, masussa matinro matatta, tabaca iyaro. Pa biasa memang tongeng toje, moppaki de namelo jaji, lengaki de namelo jaji, tittiki lo atau de namelo jaji, tittiki lo abio de namelo jaji. Aja natasussai aleta, ulangi baca doanya Nabi Yunus, karena dia baca doa itu dikeluarkan dari kesulitan dan kesusahannya. Taulang-ulangi nero. Ya. Nakkada-kadaiki tauwe, tasappuruni arota, "La ilaha illa anta." Aja natamaceko nakkadaiki tauwe. Ibu-ibu, nakkadaiki tauwe, "Pese lu." Akkada bawanni, "Biarin, daripada tidak mancung." Ya kan begitu bae Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka Yahudi newa mabbali bola ko Madinah. Makkedaro Yahudie, "10ka taung mabbali bola Nabi Muhammad, de nengka witai Nabi Muhammad macai." Jadi nasapparengngi gara-gara pekkui carana namacai Nabitta. Carana, assaleng meloi messu Nabitta massempajang lo jambang ko yolo bolana Nabitta. Subuh pertama messui Nabitta, nalecca ero jambangnge, macaiga Nabitta? De, micawami. Subuh kedua, lao si jambang, nalecca si Nabitta, macaiga Nabitta? De. Subuh ketiga begitu. Subuh keempat natajeng si Nabitta engka to jambang koro, deni gaga. Natajeng Nabitta. Tame masigi'e, mattengngangngi mallala pole Jibril, "Muhammad, iyatu tuli jambangnge ko yolo bolamu malasai bali bolamu Yahudie." Purana massempajang subuh Nabitta, lisui Nabitta napodangngi, "Aisyah, engkaga beppa wedding ipake massiara tu?" Makkada, "Ba, engka e surona Allah Ta'ala kada bukkurengnga. Melokka siarero bali bolata ro Yahudie ro." Jadi ibukkureng, purana ibukkureng nantarani naketto-kettoni. Niga to? Iya Muhammad. Masela Yahudi naseng mateni. Nissengngi kapang makkeda iya tuli jambang ko yolo bolana Muhammad ye. Magaki Muhammad, nakkeda meloka siaraiki. Magi tamelo massiara naseng malasaki, naseng de umalasa, kada wis de malasaki. Makkedaro Yahudi, "Magi tissengga malasa?" Cabanna kapang idi pasti podangngi terus terang, "Wissako malasa, Pak, deni gaga jambang ko yolo bolaku." Tapi Nabitta de. Ini luar biasanya Rasulullah. Wissakki malasa, Pak, engka podangnga, ka de naballe Nabitta, engka memang metto Jibril podangngi makkeda malasai. Ka beppa talai. Tanrai madising, tennapodo namadisikki masiga. Oh, terri Yahudie, terri Muhammad, egana sahabatku, egana sellaoku, egana kerabat saya. Depa gaga cellengika, idi pammula celle kuria, padahal iwenni dua, tiga kali, tiga malam berturut-turut ujambangi yolo bolamu. Muba rahasiana alena meto puba, padahal nisseng metoro Nabitta. Saksikan wahai Muhammad, Nabi tongakko, massahada silolona. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakkada-kadai kita cukup usap saja. Ya. Nakkada kita monyet lu. Akkada bawanni tania. Purani. Di, ibu-ibu. Ibu-ibu di. Nakkeda, "Monyet lu," akkeda bawanni, "Tania, assalamualaikum." Purani. Ko nakkedai kita takkeda tei. Iya pale ko masussa ladda peneddingnge nataro ro anunna bicaranna, tasappuru bawanni. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pak, iyatu makkukkue mega ladda wedding sussaiki, banyak. Termasuk penyakit. Sekarang ini penyakit yang nomor satu paling membunuh itu adalah stroke. Ya. Dari mana itu asalnya stroke? Kita runut ini. Engka nengka Nabi Sulaiman duduk-duduk, tudang-tudangngi. Iyaro tudang-tudanna Nabi Sulaiman, ada angin yang sangat besar. Ada angin yang sangat besar. Makkutanani Nabi Sulaiman, "Niga iko?" Nakkeda, "Saya adalah Rihul Ahmari. Saya adalah angin merah. Ketahuilah, wahai Nabi Sulaiman, kalau saya memasuki tubuhnya anak cucu Adam, kalau saya masuk lewat rongga badannya, maka akan keluar semua darah dari rongga badannya. Kalau saya masuk di otak kanannya, maka orang yang saya masuki itu pasti menjadi gila." Ya. Dari angin yang merah ini, inilah yang mengakibatkan darah menjadi hitam, darah menjadi kotor. Sehingga Nabi Sulaiman memerintahkan untuk membakar angin ini. Iko siaga ittana itunu de namelo, sehingga makkedai yero angingnge, Rihul Ahmari, "Eh Nabi Sulaiman, iya atannaka Puang Allah Ta'ala, napatuwoka Puang Allah Ta'ala lettu kiame lino." Sehingga berlalu. Nah, purana iyaro engka nengka nassuri dara appona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluar darah, messu dara pole ko inge'na, pole ko cilinna. Bingung Nabitta. Tidak lama kemudian datang Jibril. Makkeda, "Eh, Jibril, lasa aga nakenna yappoku ye?" Sehingga menghilang sebentar Jibril, kemudian muncul kembali dan diajarkan doa. Ya. Mudah-mudahan doa ini mencajiwi paddoangeng tennapodo kita terhindar dari rihul ahmari, kemudian penyakit-penyakit stroke. Napagguruanni ro Jibril. Agaro paddoangenna? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'udzubika minar rihil ahmar, wad damil aswad, wad da'il akbar. Ulangi pemeng. Ya, wedding ulang-ulangi. Allahumma a'udzubika minar rihil ahmar, wad damil aswad, wad da'il akbari. Insyaallah kalau diulang-ulang ini, mudah-mudahan kita terhindar dari penyakit stroke. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intinya, kita punya penyakit, kita punya kesusahan, kembali ke Al-Quran. Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifa. Mancaji pabbura iyatu Qurangnge. Ibu-ibu sering mengeluh karena mungkin suaminya belum sholat. Gampang, Bu. Ko matinroni lakketta, gelar sejadah, ya. Lebbaki sujadang, ko mamma niro tinrona lakketta ro. Massempajang sunnani dua raka, purani massempajang sunna dua raka, koro sideppena tabacanni anu, Alam Nasrah. Ya. Cece-ceceki tabacangi Alam Nasrah koro sideppena do cilinna. Ya. Ko mamma ni tinrona, cece-cece ni. Sebelum membaca doa, kita berdoa, sebelum membacakan Alam Nasrah, kita berdoa kepada Allah. Kada, "E Puang, idi mitu rennua Puang. Cauna Puang pangajariwi. Cauna nasehatiwi Puang. Yako de namaelo mainga Puang ko pura ubacang Alam Nasrah, ala bawanni." Ala bawanni Puang cau tona. Maksudna, ala sipajana. Ya, seperti itu. Puraro cece-cece ini tabacangi Alam Nasrah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak. Wa wada'na anka wizrak. Alladzi anqadha zahraka wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Lattiro tawarruni, tiup pelan-pelan. Ya. Ajana na iyaro tala barakka kun fayakun. Ya, ajana. Kembali ke Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah obat. Ya. Bettaja anakta, sering kita dengar dan sering saya ceramahkan ini. Engka anakta dena melo iparenta, engka anakta dena melo mengkalinga ada. Tiup telinga kanannya tujuh kali paccappurenna Ali Imran. Paccappurenna. Ya ayyuhalladzina amanu sbiru wasabiru wallaha la'allakum tuflihun. Tiup tujuh kali kanan, tiup tujuh kali kiri. Ko purani tawarrung ekkapitu kanang, ekkapitu kiri, depa namelo mengkalinga ada, bacakan di air, bacangi kapitu, nappa tapinungang. Ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau nakal istrita belum mau sadar, tuli terlambat massempajang gara-gara peleng, dene bacappa. De, addeppe bawanni ko doccilinna, nappa tattoa sisengngi doccilinna. Manengka manaha, egana pengajian nattamai na tu terlambat po massempajang. Sibuk murusu jaina, sibuk murusu pelenna, sibuk maggosip. Ya. Jadi dene bacang toa sisenni doccilinna, apa mangingini pangajariwi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuk waktu. Jadi saya simpulkan, makkeda sekarang ini Bapak Ibu sekalian, kita sudah masuk di akhir zaman. Saatnya untuk mengoreksi diri, saatnya untuk menghitung diri. Pak, makkeda itu Nabitta, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng-rekeng memenni alemu ri wettu riolo de'napa narirekekko. Bettuanna sadariwi aleta. Kalau ini betul-betul terjadi, kalau belum ada kesempatan, pasti, pasti menyesalki. Apa de tennakame'na lino. Ya. Kalau ini yang berdasarkan hadis Rasulullah bahwa umur umat Islam di dunia ini tidak lebih dari 1500 tahun. Kita sudah berada di penghujung zaman. Karena kita sudah berada di penghujung zaman, maka jangan heran ketika banyak orang yang tidak memperdulikan lagi isi Al-Quran. Maka tidak perlu heran kalau banyak orang Islam begitu banyak jumlahnya, tapi Islamnya dipertanyakan. Islamnya hanya di KTP, Islamnya hanya di kartu keluarga. Mudah-mudahan bapak-bapak yang hadir di sini, ibu-ibu yang hadir di sini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala tennapodo nalamperi umurutta Puang Allah Ta'ala napabbarakkai. Amin. Mudah-mudahan yang hadir di sini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melapangkan rezekinya. Amin. Mudah-mudahan yang hadir pada kesempatan ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap memberikan kesehatan. Mudah-mudahan yang hadir di sini, kalau belum punya jodoh, semoga Allah memberikan jodoh padanya. Mudah-mudahan yang hadir di tempat ini, kalau belum punya anak dan keturunan, semoga Allah memberikan anak dan keturunan. Yang bapak-bapak, ibu-ibu, mudah-mudahan ibu-ibu diberikan suami yang saleh, istri yang salehah, anak dan keturunan yang saleh dan salehah. Amin ya rabbal alamin. Semua benarnya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semua salahnya berasal dari diri pribadi saya. Oleh karena itu, saya memohon maaf atas kekeliruan jika ada yang tidak betul, jika ada yang belum jelas, takkutanangngi ri anre gurutta bara weddingngi manessa. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wabillahi taufiq was sa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.